أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Gaxkire misilmiye nexe tulmatixo wonna tufan kenyama axi bari yeteseto ixafa ixafi tulmati alqur'ana fasarira alo won darixara keya naxe won bara won marigi subhanahu wa ta'ala maxandi naxan birin bara tolbe axa fa tulmati axa dinera ala xa findi a birin be barayira ala xa birin sari sebe santongo kirin kirin mara bax naxan birin yira ala xana santongo findi yunbo xafarra birin kirin kirin ma be won naxa hanya kosi wonna suratu Ali Imran ummatu aye a foloxi naxanma umarigi subhanahu wa ta'ala نغوم بكل طعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. ونغي آية سبب نزول نغامة ومارجي سبحانه وتعالى يهودي ننفى الغاخر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. غحكري مسلمي نكي تلمتي هو النتوفان كياما ألو وما ولقد وندرق نقان قمة القرآن فصرفي وما لوني خصبرة جهادر وما رجي سبحانه وتعالى به ألو وما خيرا مسن كان صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو بآية. أنا هو خيرا با هل آية كريم ونن يلقي ننما ونغن ونبور قران القرآن را ألقى أفهمه في وما نقم بيرم برتلو ألقى براي في بيرما حنتو ونا سورة آل عمران ونا ننتو ومتو آية ومارجي نغ وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وما يفلغ منتو ألقى فهم في أمة وما رجي من سما سنقبي مسلمي ألا نخ وسارعوا إلى مغفرة ونغ آية بيرين ألا نخ فذلك فليتنافس المتنافسون. أنا سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها. أنا آية بيرين القيامة في آية بيرين وما رجي سبحانه وتعالى أما سمنا نغوي مفرا ويجي قيسك الدنيا تن أنا فديا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض أو فأمشوا في مناكبها فمشوا في مناكبها. دنيا فين بيرين على من وينيره ونغبتا ويدوين القيامة فين بيرين أمنا ومفرا وجيرا كوي تو آية نخ وسارعوا ومفرا وجي ويقولون وبتا في من سما ومفرا إلى مغفرة وبتا وغفر مقندي وغوي تربلين من ربكم فتن ومارجيما إن عادن تان أو مزينة سيات النار بامنة دم ديننا دم دي أخي ما ربا أو أنا مولغ نخ أو إسا في كوبينا نباما ونخ والله ngakirin wayina naki hali ite ke kenama ina tanto mena wule na rafa aka meke mo vive ila madi dire mo fe nya raba a awa ya ina mo isara ba mane. Mixi vive fe i lamadira mun sara xe sanama toya peut-être e do ma falama naxa xemu nondi mara sabati mara amu sabataxe abadan. Ala tan naxe wo mafura wo xulun anaxa aya gbete fa firru ila Allah wo gi wo siga alama wasari'u wo mafura ila maghfiratin katara bi xafar makandi fima katara bi xafar fendi katara bi yetara gbilen yima min rabbikum wo marigima wo mariginde ala wa jannatin wo xafar makandi fi alama ariyanna naxa mafirare koxa soto wa jannatin ala naxa ariyanna arduha a boxi xa mayi tale a boyi assamawatu kuro solo firina doxa boro de wal ardu anun box solo firina doxa boro de ariyanna xa buyinan naki uiddat ananan layidexi a xa fi lilmuttaqina ala yara gaxuye ma naxe gaxa atan ala yara ariyanna nanan naki wo mbara ariyanna a boyi kolon kono a kuye tammu falaxuwun be kuro solo firinu box solo firina doxo ala naxa a boyinan naki a kuyego ala nan na kolon ala xa ariyanna fi woma ala naxa wo yetara gbilen dume dumunara furu munara gina munara xame munanara wo ma fura wo xa siga wo xa wo yetara gbilen ala ma i ba ala ma tandira i sanji be i belaxa be i yabara i tuli bara i makuyara fewu i mina yama fewu hali findexe duma dira ala ko i xa yariyan na soto i soma dan naxe i mu faxa sono i mu mo sono dépense ba fe mima duniya konto fili yo mo xere xira dan naxe alladina ala naxa mixiyenamma naxe finda almuttaqina ra yunfiquna naxe serexe fima i serexe ba fi sarra'i gundo naxuñira xamara fi sarra ene ene boñera fanxe ma ler naxe xoroxoyani ma ler ane yira ler naxe boñera fanxe ma e serexe bamanalo wa darra anun tore nannaki xamune yi waxati naxan fa e serexe bamane nafa nanaka lanxe yi xamu lanxe yi e serexe bamane xane yira yirwa daxi e ba xa tore fan nafa e ba ne nankili almuttaqin walkadimin alghayda e man xone fan mageru nanannaki mexi feñaxi niyera e tan na feñaxi masara fe fanɲira ala xa won findi na ɲama fanna mexi yo mexi e feñaxi niye mexi naxan na i tan naxa fanɲira ba ala xa mengeya bari ma toxo be a i tanan findexi mexi fanɲira nanan naki e mexi naxan na xono a noxi a xa gbeɲoxo sembe na yi a xa gbeɲoxo feere na yi a xa gbeɲoxo kono a xana feere ano a xana sembe a fana birin luna a yafena kanɲima naxan feɲaxi niya xara wo marigi na mexi nan ma toxo febe nga kere misilmi ala xa wollu yeki ala xa lagina ke xay fahamu walkadimina alghayza naxan a yete kan na mara a yete kan suxu xonebe xone a fate kuiler naxe ala xa xeer alayhi salatu wassalam a sahabi moxorne loxondi anaxe ndema sembe ma na ala xa xeera sembe ma mexi naxan no a bore dankara anaxa bore tongo anaxa sonson anaye nanama sembe ma ala xa xeera naxa ade anaxa sembe ma munaki anaxa sembe ma na naxan na wakulo anaye mexi nara malaka nafsahu inda alghadab anaye mexi naxa yete kan ni no anaxa a concentré a kannira mara waxati a xonox leer naxe kono wontan nuntu duniya fe birana au contraire ala wo nafala gana ba wo muna alqur'ana fexe wonna wo ñita waxoñ fene duniya na ke naxa tu e fe niya mexi yora naxa diɲɛ mexi naxa tu a tamba nexi a to ye bira ma yoxo mami kobinna enaxa nami lammantanna nami lammantanna ta mexi naniyanna won faxamane mexi naniyantanna nan faxa de nan fimima birin na nan fala fe i mexi yo toma doxa naxan na doxobore doxe a xa diɲa doxobore be anu mexi xonoma ala nan be keren a firiyande mexi man diɲɛ ma ala nan be i na xonoma i xona ala be I man ne diyama i diɲɛ Ala bɛ. Kono to bil aks mixi yo muna to naxan diyama, parce que a nefe diɲɛ mixi to a konbi, ata ma konbi, mixi naxa a bonbo, ata ma bonbo, mixi naxa fende niyara bir naxa to ata muna fe niyandara amana ana ana xanlu yamun gbe ɲɔxɔ imana an gaxene xanmara naxe yete doxo ni na falama a ji gaxu adu mexi na fe niyere naxa diɲɛ nanan fan. Ala xa xɛra alayhi salatu wassalam enu Sayidina Abubakar radiyallahu anhu loxonde ma goroxi a mexinde naxa fa a naxa Sayidina Abubakar ra soto mara sote birna wayan kobi kombi naxa na birin fala. Ala xa xɛra ma goroxi, Ala xa xɛra mo se fala Sayidina Abubakar be ama fala kombi ti fanbalu nana xa sago birin fala Sayidina Abubakar fanna xono a naxa a xa gbe ɲɔxɔ mexi ma naxa kombi a fefe maseñi fɔlɔ. Ala xa xɛra naxa keli a naxa siga Sayidina Abubakar naxa a anaxa Ala xa xɛra i di safato a sago birin fala fembe ama sen gbegbe fala xambe na be e musiga ntan keli ngan gbe ɲɔxɔ e bar siga. Ala xa xɛra naxa yo ana barma a yɛrɛ sotoma lɛr naxa masen ye fala fe lɛr naxa a naxa maleke nana nexin na i gbe ɲɔxɔ fi i fefe keli yo i fanke gbe ɲɔxɔ na maleke na siga a naxa mulu ma yire maleke mu den naxe. Ala xa wondiya womburu be kono to bilaks birin boɲɛ texe birin xonoxi i mixu yo to matu wallahi nga kiri naxan diya xa borbe birin xa température texe anu Ala mixe nan ma toxo feki a nexe xili almuttaqin naxe fama sodariya nariya na naxan belebele nexe seraxe ba ne yira naki fere ne yira xamara fere me yira xamari toroxi e seraxe ba. Ala naxe wal kadhimina al ghayza anu nexe xonema geru e lo furi mara mini wal afina e man yafe anin nas nexe ma e nox nexera ano ma sade gili a fera yi a kolon ya yira kono addiyama wallaha. Ala naxe Ala xamengeya yuhibbul muhsinin a mexe fanyira fan Ala xamengeyama walladina. Ala naxe mexe nannira nde almuttaqina Ala nane nantumma toxo feki ayna rame Ala yara gaxuye mexe nira ida faalu fahishatan Ala naxa ina feñaxira ba imma yene imma bere minyi imma fendende ida faalu fahishatan xa naxa fe kobira ba aw zalamu anfusahum xan mara naxa walindira ba ayeta kan ni toñe ka walla xa falfe a walla xan na baxi ki xa mun yetara gbilin Alama Ala n suxumana ye walima nbaran yeta kan ni toñege yi walira bafima ane fe naraba dhakarullaha ara tumane Alama kirenna ana wali naxan na baxe fastaghfaru e tumane kirenna e xafar maxandi li dunubihim Ala naxe yunubi be kirenna naxan na baxi barma almuttaqina nira Ala yara gaxu nira Ala xo lunaki waman yaghfiru dunuba Ala bara wo maxori nga kiren ye anaxa ande yunuba xafarra bama koñi be xa naxa tanta illa Allah fa Ala kire. Donc koñi lamma e xay xafar maxande Ala nama nanato anaxa wumbe wasari'u ila maghfiratin walam yusirru Ala naxa na Ala yara gaxuye e mu tima sonon alama fetan na bafi fari e mu dumema sonon fera bafi fari walam yusirru e mu dumema e mu xumma sara bama e mu sabatima sonon alama fe fari faalu e naxan na bana ke naxa kulun amu fan wahum itan yalamuna ge xambe kulunde amu fan mexu yo na tantan i naxa kula amu fan i naxa yibara nanankili almuttaqi Ala yara gaxuy nan nake Ala ni nan ma toxo be ara ñoñi Ala mun sefala wombe nexe xili Ala yara gaxuye bara man kuti fala naxan na lune yama a singi i yetama fura kilfi xafar maxandi de Ala ma xadiyama a firiyandi i serexe ba xane yira xamune yino berera a firiyandi i xonema geru mexe fiñaxini ara diyara i man yafe mexe ma i noox naxan ne i nomi gbe ñoxo dama Ala bar nafala wombe mexe na mayra mu fiñaxara bama e xe yeta kan ni toñege e xa yenara ba e xa wule fala e munara bama xenun sara ba tantanyira Ala na xira tumana kirenna e xa farmaxande yunubi be e mu continue ma fima e kula naxan mu fan e ga xamba kolondi giman kute ne xe falaxi ulaika Ala naxa mexe ne xe na luna kina ñama jazaohum e sare maghfiratun asingi mbare garantin mbara xafarra bebe ñul be xafarra. Kon na xafara kelmandema min rabbihim fate marigira alaxa wollo alaxa xafar kuy asinge naka ala naxa mbare garantin maghfiratun min rabbihim ngafarra bamana be fate marigira afriyande wa jannatu mbare garanti ne rasumana aryanna tajri amagima min tahtiha aryanna naxan wurbile bun kamara kore al anhar xurogurera khalidina isuma min tariyanankilima fiha ne aryanna kuy alaxa wollu menni ala naxa mbare garanti nexe mankutina lunaki wa ni'ma ala naxa a abara fan ajrul amilin walike sarira walike nexe walna molira nexe sare finde ariyannara ala xa won so ariyanna. Qad qalat ala naxa nonde nara abara dangenu min qablikum wo yara wo naxe toujours wo mambara gbilen ghazwatu Uhud galambuy tosoye tagi misilmiye gere naxa findi ema ala naxe misilmiye be xa faxe bara wo soto feñaxi bara wo soto kon na fatan xera xuyma tandira. Qad qalat nondi nara abar dangenu min qablikum benu wota Muhammad mantoñexa fa sunanu kirayira fe naxa mexiyema soto nexe fan findi ala batira nexe findi namiyo mera ne xa kirabar dangenu fasiru wuñere fil ardi boxi ki fanzuru xama toti kayfa keñamundara kana aqibatul mukadibin mexe xa fera ñondi nexe findi ma tanditira e xa xeere xuyra nexe findi ma tanditira dinara fe ñaxini sirna hada bayan ala naxan banaxan tagira baxo be ki lenken maya fi xenañi ki foin linnas adama diebe alquran naxan falaxi ki lenken maya naya xeera xuyma tandi fe na lenken maya naya benken maya fi xenañi ki foin linnas adama diebe wa hudan alquran man findine ma tenkinrenjera wa mawidatun ana findi kawandira kono ndebe lil muttaqina ala yargaxuya ya kosi ghazwatu Uhud ato misilmi ma soto ndi naxa yoto ndi ñan naxa découragé naxa lu sono alu vraiment ndi naxa wa xamini misilmi ya ndi ñan naxa nete fa nta ñam musigama wa gere gbeta yo tan sono ngi gere dangi xambi ala naxe be wala tahinu anaxa aadi wo naxa yoto wala tahzanu wo naxa sunnu wa antum wo tan misilmi al auna wo tanan na malira wo tanan malixi wo tanan malixi ala yi wo tanan na karlankiya wo tanan dariye wo tanan texi kafirexu in kuntum mu'minina kono xo safende dangane a mexera in yamsaskum qarhum iyo xawuma sototu ma xonera segera faxera faqad ala naxa nonde nara masal qawma abara mexi yefamma sotonu qarhum ma xonera misluhu alo naxa mol wolixi ba xazwati Badr bax badaraya wo geni nemen ni wona kafiri sege wona xi faxa faxe ñaxira iyo xa Uhud gire bara findi na bara wotan soto ma xone bande soto faxe bande soto woma découragé fene wa tilka al ayam ala naxa wana kine loxoyi ana nakine ala yinu dawiluha ala naxa ntanama findima bayna nasi adama die tagi to ndegeni to nde fan perdi to nde na yari to na fan finde xambira ala wona to ke anaxa duniya giri to nde ñaxa lengi tina a xonoxi to ana yari xuramun yari tina ana yari tina buramuna yari to a ñaxoara tina mu ñaxonxara ala naxa wa tilka al ayam anaka loxoye nakine nu dawilha bayna nas na masarama nakina adama de tagi na nake xa mushrikina maki bara genite bara woso e bara wo faxa nanaxa ne xa découragé kono ara kelexe mon sema wal ya'lam Allahu alladhina amanu nara kelexe nanga kulun soto ala ta kulungo déjà kono nara kelexe na ala xa minge naxa xa kulun soto alladhina mike xa fema amanu nexe denganiyaxi wota misilme yama nan naki misilme nebe nondi nebe isse wamana bay naxa nebe Aha, ina fala go ina bon karamoxo nondi mi be a xa fala be nondi bari soxoto nafe i xonomane i lamane yaxalen be ina fala di nondi mi be ina xa ti ina xa wo mbara tin wama yandi mbara tin nondi mum be mbara tin fima naxan présenter nafa misilminira parce que bara fala be lakal haqu wa alayka al haqu to nondi na be sewa ina fori mbara ñaxali wura bara nondira nondi naxan fimma tina ina xa di nondi mi be xa misilmi xorinira ina fala nondi mi be ila maneti nafa na ba e tang era tanga xa ñaxan kate nan fammanak. Donc ala naxe a xa kulon soto mexe manaxe danganiyaxi wa yattakhida minkum wo tanfanga cuxuyti wo boro tagi shuhada sedera fasaxalwona a sende xa limaniya akmal sende xa limaniya a naxa sexe mixu yomuti mara girima ala naxan na giri xa misiliminara a xa misilimiya naxa sexe. Wallahu ala taala la yuhibbu zalimin ala naxa mo mixi xanu nexe findi toñe gentira. Waliyumahisa allahu ala naxa ara kilixine a xa sa kenema a xa masin mixiye be alladina amanu nexe denganiyake a fixera wa yamhaqa alkafirin a xa kafiriye fan xa fi buruxa a xa kafiriye xa fi kana. Am hasibtum ala na yo pi misilmiye wama ñaxonkene an tadkhulul jannata awo so mariya nana kine gbansan walamma ya'lamillah temu naxa alam kulo soto xamara wonnoma fade walam ya'lamillah alam kulon soto alladina mexe xa fi majahadu nexe findi jihadirala min ko yama wa ya'lam as-sabirin axa sabarle fan kulo mexe muso mariya na gbansan ga kirenye ala xa wondangani alama hal ala mexe xanune abara fala ira famma abara fala barka jibila be ira famma abara fala maleke be ira famma abara fala mexe be ira famma abari xa xantara su fo ala e toro hal ala mexe xanno lernde fayi toro fayi matu fu ala mexe matu i xa limaniya na di lernde a seri gbin i tan yette doxo ina a ina xa makulo munsara sisemara ala wamana xa kulundenera mexe fayi naxan birin dangi ala birin matune ala birin matune xoroxoera kamera furira ala birin matumane nana to na am hasibtu pe wama ñoxonkone an tadkhulul jannata aw so manari yanna naki bensan walamma temu naxe lam ya'lam ya'lamillahu alladina alam kulun soto mexe ma jahadu naxe findi jihad lara nondi keñama min kun wota misilmi tagi wa ya'lam as-sabirin fa sabar mexe kulun fa kulun de nandira walaqad alnaxa nondenara kuntum won luxune tamannawna almaut wonu saya ne texne wonaxa ya aye fan yigoro mexe nexe xa fi xasuwatu badir to gere xasuwatu badir gere to dangi wonaxa wona kulo na ñoxun ne misilmira galna fuli naxa soto xeer gbegbe naxa soto xanna loxa nexe musiganda gere misilmi to gbilin madinatul munawwara xabar naxa di e misilmi bara geni a gbegbe naxa monene loxoye e mun fere mu musiga a gbegbe naxa nete xasuwa yo min fa e sigamane kono itan waxoynu xasuwa yo xasuwa axa comparer na alo xasuwatu badir kono ala xa mengeyanu naki xamara donc e tofalan xasuwatu uhud nanaxa fama findi na tammuñaxa alo xasuwatu badir ala naxeye be wala xad kuntum won luxune ɓeno xasuwatu uhud xaali tamannawna almauta wonu sayane taxna nanaki wona falaxna e xa giri gbeta fafa mo fan sigamane min qable kafara kuya an talqawhu aw xa nara lan wo yaxoyra wo xa fe doxema wamana xan doxo fema faqad alnaxa nondina rara aytumuhu awa tanayeki wona atan giri nayeki wa antum tanzuruna wo texe woyema tofe donc kono ha wo xasuwa naxan neteji tan xasuwa tamuluxu de alone donc toujours wo xa limaniya soto wama kana muhammadu ala xa xeera ala naxe muhammad mu findi sesera sallallahu alayhi wa sallam wona ye sababu nujul fan xaswatu uhud wona falaxna wo naxe a muñaxu misilmira gerera ñoñi xibari dinne misilmi tagi munafaxi soñira anoye wali Enaka Muhammad barfaga, Muhammad barfaga. Shitana yete naka so na fekui, enaka hana ka huite korema, ana masa Muhammad barfaga. Ala khaira sallallahu alaihi wasallam. Enaka barto mina a ala khaira barfaga, enaka munafiqin dine yama alu Abdullah ibn Ubay ibn Sulul ni khanya ma mani nde naka a pe khaira faga. Donc on va gere so fe mo fama on mo bulemma anaka wo mugbilema wo madine nde naka wo mugbilema wo madina fori wonu nada nde naka a ka khaira faga. Donc won ka gere lo ki fa won ka bulen kafiri gere fe fora fa won ka won nakara ba won gere so fe Muhammad nam mafira. Alna ya ayra gulana wa ma Muhammadu ana he Muhammad mo findi sisra sallallahu alaihi wasallam illa rasulun fu khaira nara qad khalat abara danginu min qablihi benun khaira gafa benun Muhammad gafa rusulun khaira gbegbera khaira gbegbe dangine na khairi fagane imma faga jihadi kadmari faga naki khata fala Muhammad fambar faga nak bar barawli nde naka wonkera wonga dina le kona sala la khaira alayhi salatu wassalam anya mun faga khair shitana ka khabar na nara munafaka ka khabar na nara ala na fa immata bi khanamiyo me na faga nanan naki furema fure naka so ana faga aw qutila kan mara ina faga jihadi inqalabtum yo wo mana ala aqabikum wa qambima wo mu continue masono wa gereso kan mara wo mana wo bilen na me faga wo so dine wo na dine forna kay wa man yanqalib ala naka wa me yo bilen ala aqbaihi e qambima ina ka min dine ina ka so dine bete kan mara ina ka fala mu jihad rabba masono ba na me bara faga fala yadurru Allah shay'a na kan ya ka bilenyi na mu sisra ba ma alara wa sayajzi Allah kuna ala famana sarfi tan nabade ash-shakirin atantumaira na ghibra ala qadina fora wa ma kana li nafsin ana anga maso ngobe nirama yu nirama amu fagama wa ma kana li nafsin amu daga nirama yube anta muta akha fagama khasa fagama illa bi idhnillah afagama la khatinyinan kitaban alima sebelinan naki muajjala na khambarge sebedara kuya ayam barakara khafa fagatene khafa fagatene khafa fagayena kitaban muajjala nagera girde nakinena rakuya kan mara me gbegbe balokoto ha to mune faganu fi baradangi ndi samo village ndina ndi samo khare ndina mo koro mi he nan tagi mo mi he nan tagi ende to ngoma na hera min filima kona amusa ya so to mon fera ala mutin ala naka wa ma kana li nafsin an tamuta mira mamu no ma fagade khasa fagama illa bi idhnillah fu ala khati nara kitaban muajjala sebeli nara na khambarge sebedi arakuya wa man yuridi thawaba dunya khan huwa dunya lan sawabe nan ko ina kan tan dunya nan tun fenfe ala naka nu'tihi nasu mane nakanyi minha duniyan dira rato minha duniyan dira parce que kobiri fen yesa kobiri fen yesa bere duniya hanto mo bannan de xilme naka a yibanna to a kobiri barara li a tan do fa hay mo kobiri fen fema bira gima sankan ya gima abion kan ye gima bira gife hanto woni duniya naka fen fa mulamma nana to ala naka a duniyan de so manay parce que yon so matanna wa man yuridi thawab al akhirati kame kina kan sawa algiyama sawabe nan fanko e ka ariyanna soto nu'tiha ala naka so manay minha na ariyanna fanna annaki imuna fambire nga soto ma iden de nan soto ma ala ka menga naka ariyanna fi mana e kanyima wasanaji shakirin ala naka kona mi nan sare fi ma na finda tantumara wa ka ay ala naka ngaw mo kari khabar fala Muhammad barfa sallallahu alaihi wasallam wana ga wa dina luna wana ga wa bilen wa kambe ngaw mo kari wa ka ay yerara min nabiyyin kelfe nam mema qatala ma'ahu afaga nam me na kam fogora ribiyun nan naki nyama gbira ribiyun nde na ga ulama e kalon le na kay findi yetra bilen yera nam me fogora kasirun na nyama gbegbe na ka faga nam me fogora khamara nam me na faga na yame yira alo Bani Israilanke xa namiɲɔn me faxa ke a naxɛ kɔnɔ nexe fende danganiyamixi ra Ala naxa faxa to te kioki fama wahanu nemu yotode lima febe asabahum naxe masoto fi sabilillah. Kono a te masoto Ala xa kiranama e sabarne net sese musoto yi e naxan fala e masara e me xa dina bayin na ñama yerara wama da'afu e mo laxan funteya fan wama stakanu e me yete kan maguro e yete kurun kafiri fan be e muna fan naba abadan hal faxa te masoto e limaniyane sabatira xoroxoyra dinama ba naxe soto ay masoto fi sabilillah ne. Wallahu ala taala yuhibbu sabirin amba alxa mengeya sabarleye ananan nafan alxa mengeyama. Wama kana qawlahum ala naxa ne xa mase mu findi sesera nde nexe faxe soto na kinnamiyan me foxora illa fo an qalu ita falana rabbana ina mu marigi ighfir lana xafarra ba moxo be dunubana moxo junubira wa israfana anu moxa baranxunna waliye fi amrina moxa waliye kuy moxo naxira baaxi wa sabbit aqdamana i xa moxo sanfetira sabati wansurna i xa moxo madi ala alqawmi alkafirin mexi yoxun nexe findi kafiriya moxa geni i xa waɲi findi nanna e mu décourager e mu gbilen e ma fala moxo minima dine e ma fala moxo gbilen moxo xambira Ala xa mengeya naxa yi fala mexiye be nexe findi munafaqira sahabi be e xa limaniya Ala xa xera foxora alayhi salatu wassalam. Fa asabahum llahu Ala xa mengeya naxa fiyema nde nexe yi duwawura ba limaniyara sawaba dunia e naxa dunia sawaba soto e na gene yaxoy xumma wa husna sawabil akhira anu algiyama heri fan e nayna fan soto. Wallahu Ala xa mengeya yuhibbul muhsinin mege fanyi nan nafa Ala xa mengeyama Ala xo won findi mege fanyira. Ya ayuha alladina amanu won marigi subhanahu wa ta'ala abara wonkili awon tan nexe denganiyaxa Alama ana wotan misilmiye in tuti'u alladina awo naxa kui soxoraba wo naxa bira mexiye foxora kafaru nexe bar kafiriya yaruddukum e wora gbile mane ala aqabikum wo xa diine forima wo xa wal forima fatanqalibu wo fa gbilen fa algiyama wo kel duniya be khasirin wo perdexi wo yi geli Ala naxa won gbilen wo ñi geli balillahu ade Ala xa mengeya maulakum atanan finde wo bisilara Ala nanna wo bisilara misilmiye wa huwa Ala xa mengeya khairun nasirin malila fanya tananna Ala xa mengeya nanna konyi malima fanyira Ala xa wombira Ala xa mengeya fora Ala naxa sanuloxi nfamanara wolde fi qulubi alladina mixiye sundume kuy kafaru nexe bara kafiriya ru'ba gaxuyra alo Ala xa xera masin ke a naxe a naxe Ala taala bara nafisa namiyo me be fi doxondira a naxa ntammalina n yaxuyoxun a na luxu moxo tagi masira kike kiren ɲelera moxa nara la alira gaxu benu moxa nara la n xiliyara ma mankan yara benu moxa nara la. Donc Ala naxa a famanara wolde mixiye sundume kuy kafaru nexe bara kafiriya ru'ba gaxuyra bima fi sabura ashraku billah e to firin kafu Alama afale xa firin kafuy malam yunazil Ala naxa mura guroxi bihi firin kafu fi naxan yoma sultanan dalilira amexe lamme xa sendinde batu e kafu Alama wa ma'awahum Ala naxira ñondi annar yahanama nara wa bi'sa a abara ñaxu maswa zalimin yete kanni toñagira ñondira. Walaqad Alla naxa nondinara sadakakum allah Ala xa mengeya bara nondira fiiti o naxa yaaya fan xaswatu Uhud bara bara misilmiye bara gbile Madinatul Munawara eno Ala xa xera alayhi salatu wassalam mixin de naxa doxi naxi mayoxina a munafaqi naxe misilmi nde be a yi namiyon me xaali namiyon me nara yi tammuno mara badi tu a genexi awa giri gbete na sakanara ade namulamma xaraba ha misilmi nde naxa yimayaxu e pe Ala xa xera Ala ma fala xa malima Alu xalu na Ala na falaxine Ala naxa ye ayera goro e ma fasaxili e xala xayama sebe Ala te ma lexine di. Kono gere kana fera sabu mundani khaira ku matandi fi limaniya xa laxam funyi nana to Ala naxa wala qad sadaqakum Allah. Ala naxa abara kali Ala bara nondira fiti wa'adahu axa layidira ama layidi kanadi wuxa premier rencontre gere id Ala naxa tem naxa tahassunahum wotun kafiriye faxama we segema bi idnihi Ala xa tiñira nanan naki faxa ki ñaxira premier rencontre wot rencontre ghazwat Uhud woto min tun kenema Ala na sembe fi woma we faxama faxa ki ñaxira Ala xa tiñira hatta wonaxa luna kui han kafiriye naxe gi Ala na ida fashiltum woto yoto wo sembe naxa kana milanteyama fashiltum, c'est-à-dire wo xa limaniya naxa laxanfun ida fashiltum wo xa limaniya xorita naxa woto perdi xanmaxa woto juye wo xa limaniya to laxanfuntum wa tanazatum wo naxa galambu fil amri ke wali kui ke wali mundu xeera to wo lugeya fari anaka fefe moxo soto hali ɲaxan kate moxo rabilin wo tan naxa buje be wolo den naxa yiki tem naxe fosirtum woto yoto limaniya naxa laxanfun wa tanazatum wo naxa galambu nde naxa wongoro bore na galna fulima lanfe nde naxa wo luna fil amri wo naxa toxon soso na fe kui wa asaitum wo naxa ma tandiraba Ala xa xeera xuyra min ba'di fe danga xambi min ba'di ma fe danga xambi arakum Ala naxan masen wo be mun senaki nanaki ato masen wo be galna furira ma arakum fe naxan masen wo be fe tuhibbun naki arakum ma tuhibbun se naxan masen wo be naxan nura fangoma na loxo naxan teyar nan nu boxo yira dangi fe Ala xa xeera xuy suxu fera Abdullah ibn Ubay Zubair nanan ne xuñira nana xa fale be wollu be de xeera mara si naxan fi xuma awun naxa kilbe awun xalu be xa ɲaxan kate soto won xalu be etona totun misilme bar ganna fulimalan fosiltum ixa limana naxa masara kerenna wa tanazatum Ala naxa wona galambu fil amri ke wali ko wa asaitum wona xa Ala xa xeera xuymatandi min ba'di ma fedangambi arakum Allah arakum Ala naxa masen wobe ma tuhibbun se naxa nura fangoma wotona totun wa xema lefe sigama malanna nato na totu nana xara fangoma ba duniya nan naki wona xa Ala xa xeera xuymatandi Ala naxa min kun na loxo woyama man mexin na yuridu dunya en wama dunya na ngoma baye naxa wongaye bori naxa a soto wonta muna wa minkum nde fannu na loxo man mexin dira woyama yuridu al akhirah ne tan wama algiyama na ngoma e mun wama e xa xeera xuymatandi abadan summa na dangambi sarfakum anhu Ala naxe misilmi wotan semben na wotan naxanyi Ala naxa kafiriye ma findi wo fari liyabtaliyakum Ala ka xawmatu nanan naki wotu bara xeera xuymatandi a xaw xa limaniya matu a xa matu ndaxe xeera xuy soxma nde xeera xuymatandima donc xawu fasa fala ala fala ne atanan xe a fala na xeera malima Ala bara fala de atan xeera malexi de ama layidi kanaxe mais Musa nexi balowo soto sabu keren gbansan sabu mundun xeera xuymatandi fe sabu nana toxo nga kere misilmi Ala xa won xa gaxu wo naxe lonni lande e to ama xori e enaxa mun fere to misilmi xa duwawu Ala ma xandi amu tongoma anaxa fe naxara fe dinde gbansan mun senaki anaxa fe singe e bara ala kolon a sese muna naxa lamma xa batu ana kone muttinga ala batu de e bara ala kolon atana lamma batu kone muttinga batu de nanara e xa dowa mutungoma e bara alqur'ana kolon E bara durusi, e bara fata xarande. Ana koni mutinxi walda alqur'ana ra nanara e xala maxandi mutunguma. E bara namiyon me kulun sallallahu alaihi wasallam e mutinxi bira da foxora. Ga kire misilime xeera matandi misilime be gbaloinara bonya samuluma won xama toto. Tonya alqur'ana nde de falama mixe be ba alqur'ana birin bara kulun kono to ina hadisi falande ba ana ana lonni bara bo xamara ah pe hadisi mun sanaki anon xeera won marigi naxa won be la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Anaxa wo xeera naxan toxi kini naxan findi wo yira axa findi wa kikera axa findi wo xa dine katilok tongodera alo ala masen aya gbete kera naxe laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawm al akhir. Yinam yom me xuyma tandi baloinara misilmiye be naxan dangexi woma misilmiye kuntige tagi nexenu won yara nexenu xeranu vive fe waxati keren eto xera xuyma tandi seconde fe naxe sotoxi won marigi nanan yaba xon beke a ala xa xera xuyma tandi muñaxumma ñama yora ala xon bira xera foxora ala naxa wal qad afa allah afa ankum ala na kono mbara diya woma nannaki xera xuyma tandi fe mbara diya woma. Wallahu ala taala dhu fadlin samantiya kañina tananna ala almuminin mumiye xumma ala xa won denganiya ala ma ala xa won denganiya ala xa mengeyama. Nga kire misilmiye ala xa wontin nondira ala xa won nonde suxu won to fandamma bene won bara naxan masin won mallonni xa sabira ala xa baraka sane ala xa faham fi won ma. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.